Laso achai kinu ke ho songsar, iphu Porbhu Bishnu lapen ke iphu Shiv aphan neli ning kangsam pame pen si laso achai neli kipi, neli kesung, suri suri akesung neliphan nangkapajok ke Hemphu Shiv lapen Bishnu Lokhi. Neli ke aron ban ta iri re non puan tak, hem angtar ri angtar ta do, lapen ke neli kardom karchon ta iri re, neli ke sob ahin ta pame dun rok, lasi kaprek adhorom ta neli sorsa u thekthe, lapen ru u ta thekthe, lasi neli along, neli pudamji, neli Lokhi Narayan along penang an abangphu rong asar atum ta chini, rat atum ta chini, satro satri, isu kuni atum ta pharo angbong pen achitim an soselo neli kapame dun tang. Doctor Diphu, lapen Dimapur, Guwahati, Civil along anta ke-un-e pu cylinder pen kevang abangphu atum ta dolo, penang an Karbi akhei, Karbi kurphu arat aphan neli kapame dun dolo, lapen kaprek ono Karbi, Bangali, Adivasi, Kosari, kaprek atum sami penang an abangphu neli along vanglo, lake neli kele kethe kali, pu Arnam atum ajakong pensi kapame dun, lasi la-an